Let's go. Kui kedagi huvitab meie tegemised, siis me vaikselt hakkame hoogu jälle koguma. Ja võite meid vaadata sotsiaalmeediast loomulikult. Davai. Tšau, Tauri! Tšau! Ja tervitame siis meil järgmist trummarit. Uut trummarit. Ja üks näis, mis siin saama hakkab.
pretty girl. By what I've heard, that she's a really naughty girl. Moment when I kiss her, puhas jämm. Ma just kõik mõtlema, et naljakas on olla see üks liige nagu, sest nii-öelda originaalkoosseisust laval kõikigi mängida. Aga proovime ühe loo veel teha. See on meie viimane lugu. Eks ju proovime? Meeldib. Ma arvan, et jätta lärgmust lugu ei meeldi. Sest et see on mis raskem lugu. Ja mis siis ikka, kui mängima.
tore, kui meeldis, otsi meid sotsiaalmeediast üles, Facebook, Instagram, me oleme iga pool aktiivsed. Tänud teile, tore!